Hai teman-teman, ketemu lagi di channel Aneka Mobil. Apa kabar teman-teman semuanya? Semoga teman-teman semuanya dalam keadaan baik, bahagia, dan sehat selalu. Amin. Oke teman-teman, tugas kita hari ini untuk menemukan mainan ada di mana. Oke, Pak Supir, apakah sudah siap? Siap, bosku. Oke, berangkat. Untuk teman-teman, jangan nakal, jangan rebel, dan jangan suka menangis ya. Kasihan ibu dan ayah. Jadilah anak yang pintar, baik, penurut, dan berbakti kepada orang tua. Oke teman-teman. Oke, kakak. Oke. Stop, Pak Supir, stop. Masuk, kak. Berhenti. Iya. Wadidaw, mainannya sudah ditemukan teman-teman. Terima kasih untuk Pak Supir dan kawan-kawan sudah membantu untuk menemukan mainan ada di mana. Ayo teman-teman, bantu kakak untuk ngecek ada mainan apa aja ya. Oke, yang pertama ada pesawat teman-teman. Widih, keren ya. Ngingit. Masuk ke dalam mobil ajaib. Yang kedua, mobil tronton teman-teman. Kita masukin lagi. Wadidaw, ada mobil balap teman-teman. Wih, warna merah. Dan yang ini mobil taksi teman-teman. Ini warna hijau. Bagus ya mobilnya. Selanjutnya ada odong-odong. Untuk wisata keluarga teman-teman. Wadidaw. Nah, kalau yang ini mobil polisi untuk keamanan masyarakat Indonesia teman-teman. Widih, keren ya. Ini mobil pertama. Mobil pengangkut bahan bakar teman-teman. Kita masukin lagi. Wow, ada mobil pemadam kebakaran berwarna merah. Kita masukin lagi. Wadidaw, ada eskavator teman-teman. Bisa digerakin dan bisa muter-muter juga ya. Tuh, mantul. Dan yang ini mobil jeep. Mobil jeep berwarna putih dan hitam. Kita masukin lagi. Selanjutnya ada mobil balap berwarna biru. Hey Cal, your blinker's on. What? No, it's not. Hey,
blinker zone. Good comeback, Cal. Wih, keren. Dan yang ini, wow, ada robot dua sekaligus teman-teman, berwarna merah dan biru. You've got to be kidding me. Legendary warriors. The powers that created us now want us all extinguished. Wih, ditumpakin ya. Wih, naik ke pundak warna merah. Mantul, mantul, mantul. Dan yang terakhir, ada mobil off-road teman-teman. Mobil monster. Mobil ini untuk atraksi teman-teman. Wadidaw, keren sekali ya. Kita masukin lagi ke dalam mobil ajaib. Nah, tugas kita hari ini sudah selesai teman-teman. Mobilnya sudah terkumpul semua. Oke Pak Supir, saatnya kita pulang. Apakah sudah siap? Siap, bosku. Oke, dilanjut. Yahoo!